kere cu e apertura ta hopi bunita. Nos tin participacion di tur tres clubnan cu ta na Aruba, plus un invitado especial cu ta e Club Colorido di Corsou. No, anto solamente diasabra 8 di juni y diadomingo 9 di juni. Cuanto participante den su totalidad boso tin pa e competencia aki? Esey si mi ta keda debe bo, pero mi sa nos tin alrededor di casi 200 mucha participando. Si. Well, gimnasia artistica ta dividi den edad y di nivel. Nos ta usa e sistema di USA Gymnastics, cu ta un sistema cu tin nivel di 1 te 10. Y esey ta loke tur scol na Aruba ta usando como guia pa haci nan training nan y yuda e muchanan crece den gimnasia. Nos tambe tin competencia den e nivel nan USA, di 1 te cu, kere nos nivel mas halto ta 8, ta kere cu ta participando. Y tambe nos tin un otro nivel cu ta e grupo di seleccion hubenil y seleccion adulto di Aruba, dus esey ta e team di Aruba, cu ta representa Aruba, nan ta haci nivel di Federacion Internacional di Gimnasia. Esey ta un nivel hopi mas halto. Well, e hurado di gimnasia cu nos tin presente, nos tin tres di Colombia, un di Venezuela. Nan ta bay ta na cada aparato, dus e aparato di gimnasia, cu ta e biga, vloer, uneven bars y salto. Cada un ta bay para, ta bay sinta na cada aparato y nan ta bay wak e muchanan hasi skills nan cu ta rekeri pa nan hasi e miho posibel manera of eigenlijk un perfect 10, ta ora cu nan hasi tur cos perfectamente. Dus nan ta bay husga y kita punto unda cu e muchanan a faya. Nos ta tene un be pa aña. Anto, na momento cu boso aki, tur aña boso ta varia den busca diferente team di otro pais nan cerca rond di Aruba? Well, esaki ta nos prome aña, nos tin un peticion especial di Corsou.